Napandag iti nga pulo ket may nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga imbaga ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkuana, numan pa'y nagdwa-dwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, na ited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo ngarod kadagiti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man ta kaabayo, ti Apo at daking ka. Kunayo. Napaya nga dagiti daduma ka na sakit na kumyo nga mga kablaaw. Ang kay mamati nga adda ni Apo Diyos ita kaabayo. Trinidad. Ti solemnidad tayo tata. Mamati tayo, may sa Diyos nga addaan talo a persona. Adda parokya nga nagyanak. Adda na asidag di simbaan tinagan na Trinidad training. Namindwaan na balo makaisawa nang asawa ti maikalo iso nga may sa training talo na asawa na. Kaapayangan na tayo na nagsakit da apo hamumo lang nga kinulam kun nakahammot apo hamumo lang nga pinatay haamot apo iso narigat nga asawaan ti training. Yung nga may sa training talo ti asawa na. 3-in-1, uso daytay kapita yung nga 3-in-1 niya. May sa akape, ngam talo ti ramen na. No maburing ka, imbes nga makichismis ka, pag sisinaam di ramen na, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar. Ito itayon, gatas, kape, ken asukar. 3-in-1. May isang subject, may seminaryo daytoy. Ibagbagami, Didio Trino, tinagan na. One God and 3 divine persons. Ado ti bumagsak. Narigat. Abos tadi jay Professor Meidik at Monsignor lumakayon. Dua ti Antiochos na. Isukat na di pagkita na kada kami. Sukatan na no agbasa. Sukat na kita na kami. Sukatan na nagbasa. Pimusa yan. Ikarkararagan nyo. Didio Trino. 3 person. Dito nga rin ti pamati tayo. Nga daytoy may sa ti Dios adda dagiti sa bali na dumaduma nga sekta nga kakabsat tayo na dumaduma nga pamati sinaggaysada adda mamati laeng iti Ama awan ti Anak ken Espiritu Santo adda mamati laeng ti Anak adda met pure spirit laeng ti Dios kadakwada datayo may sa 3-in-1 one God and 3 divine person. Iso nga kitain nyo di mamati ak nga lualo tayo mamati ak ti Dios Ama man nakabalin namin mamati ak met ken Kristo mamati akmat ti Espiritu 3-in-1. Kakas ano nga ilawlawag tayo daytoy. May sa Diyos at daan talo persona. Daytoy gamin, it remains a mystery, ulit-ulitan tayo. Misteryo nga rod. Ti misteryo, kayat na nga saun, mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Ti milagro, kayat na nga saun, narigat nga, milagro narigat ang mapasamak, haan? Kala ko mga joke da nga nakabaybayagan ka na, yun da nga ibagbaga. No nagsikog ni Madre, at the misteryo mapaspasamak. Sumursurot ken pade. Di mabalin nga agsikog di Madre, mabalin ang agsikog di Madre ta babae, haan? No ni padi nagsikog, mulig milagro datan, haan pulos ang mapasamak. Uray tari gagayan na. Madi. Di nga rin ti misteryo, kaya't nga saon, mabalin ang mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Dahil basit nga utag tayo, narigat na nga
sagrap ang mga masagrap magras ko na ko mata English tanggap nga buo dayta nga misteryo ta it remains a mystery nga nalaklakatay nga awaten no kitaen tayo nga kas ano nga nagtrabaho kada tayo dayta may sa Dios iti tallo awagas umuna kanayon tayong i-review daytoy umuna the creator of God the word ti sao pinarswa na ti lubong kasanoy pa ng parswa na ti lubong. Let there be. Oh! Anya ti kunana ti sao ti lubong garod idi ka guso-guso. Nasipnget a guso-guso. Sa ulaeng ti adda. Anya ti kunana let there be sandig light. Let there be light. And there was light. Naadan ti lawag. And then separation ti light ken darkness aldaw ken malagip yu istorya na yu Biblia tayo haan si Siak Samuel lama kalagi palagkakabaw kay samutan let there be light sino tinamaraparswa sao haampay ang atimao ni Apo Jesus idi na parsuan ti lubungan ang dagtan idi pinarswanan let there be light there was light nagsina rabi ken aldaw adda ko daga, naparso ti daga, pinagsina na, danom, daga. Inaramid na dagiti bantay, inkabil na DJ, ima na isaw, saka na, tugot ni ang ngalaw, niya mamu DJ. Ada tugot ni ang ngalaw, ayan may. DJ, idinaaramid nan, inikan na, dinikorasyonan na, DJ, kay kayo. Pinapintas na, mulmula. Hindi ko ang pinarsuan nanti, animales nya. Oh. Pinarsuan na dagiti animales sudan dagiti makimismisa. Dagita nga animal. Nagibasa dan sapay. Amot. Pinarsuan na ti an animales aging gana ti tao nya. Santo na ginana. May ikapito nga aldaw. Mano nga aldaw ti makatawan? Nyaki, di nabayag tayo nga taon. Ay nga, 365. Pit-pito, Lunes, Martes, Miyerkules, Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, pit-pito, awam mo ti 365. Talaga nga maululaw tayo. No, kasi di ba nagbilbilang tayo. Anya, katikas tayo nga lubungan. Pinarsuan na, hindi ko naginanan. Hindi nagbiyagan ti tao. Kanya ti representative na kunana, imbaga naman hindi man ti pag-aapaan yon. Pinarswana daadan ken ni Eva. Nangalaan na nga rod ti abalayan na. Hindi kay ka pilosopo. Inasawan ni Cain ka pinatay na ni Abel. Anya nawon. Nangalaan na nga rod ti inasawa na. Adan kayat na nga sa uwan lalaki. Eva kayat na nga sa uwan nalawag. Aduda adda nangisit, adda pura, adda lugpak ti agong na, adda sulagat, adda tagaubog nga tulang. Basta lalaki ken babae, tatan nagbasol na Willows Paradise, napukaw dati paraiso, awanan napukaw danti pannakilangan ti Dios kadakwada. Awanan ti communication ken ni Apo Dios mangibagbagala ang dagiti propeta iso dayjay. The word became flesh. Tisao, tim, timakay. Anya mo dito nga pamati yun. Wala mga talaga. Tisao, timao. No, as one God, ti pampanunutan tayo, ti description tayo, may sa Diyos, nalaklaka nga awaten tayo, nga ibaga tayo, tisao, timao. Nya. Nalawag. Ngam no Trinity, ti ibagbagam, ti ama, imbaon na, ti kakaiso na nga, anak na. Hanyo madlaw de jay, duwa ti description na ti Biblia tayo. Ni San Juan, ni John, the Gospel of John, kunana, ti sao, ti mao. Di jay sao nga na marswa, bimaba, nagkalasag. The same, the Father, the Creator, in the Timao, tisao Timao, kaya't nga sa unde dyan na marswa nga, let there be light, let there be, amin niya pinarswanan,
Timma o kahit na nga sa one in the same bimma ba? No as one God dayay. Ngam no Trinity ko na tayo, imbaon na, ti kakaiso na nga, naalayo di puntos na, no Trinity ti pagsasaritaan, imbaon na ti kakaiso na nga, anak na, ta isalakan na ti lubong. And then, Jesus came, insuro na tayo ti pudno, imbaga na ti pudno, napapatay, nagungar, imulis sa dilagit, saanen nga umay tumanen nga maiyanak. Haan nga maiyanak tumanen no December. Ay sus, apo, kino kaya yumag ka no December ka, iyanak yuman ni Kristo. Apo, ka 2,293 mo tatawon ni Apo Jesus, nagkara iyanak mo, kakaasi mo ni Maria nga agkaraanakan Rambakan tayo dahil nga panakaiyanak, ngam imulin. Inya nga ti inaramid na iso dahil imbaga na ti Ebanghelyo tayo, inya ti imbaga na ti Ebanghelyo. Go forth to the whole world, go! Apang kayo, tintero alubong, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, kat laglagipon nyo, dato'y tabilin, naglatak dato'y bilin, laglagipon nyo, baga na last sentence dati Ebanghelyo tayo, laglagipon nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, aging gana ti panungpalan ti, isungarod nga ti Espiritu Santo, the love of the Father and the Son, di ayat ti Ama, di pa naginayat na, the love of the Father and the Son, iso ti Espiritu Santo, iso ti adda kada tayo. Kinlaglagipon nyo, adda akto kada kayo, aging gat panungpalan ti lubong. One in the same God, adda kanya tayo. Haan ano, datay gamin nga Kristiyano, tatao no, daduma ka, ti panangipag-arup tayo, ti Diyos ka, di jay kangitingitan ti lang langit. Nagaddayo. Kinnat birits. Dakilaan di kinnat birits ta baba nang kay garod. Haan ti Espiritu Santo dadtoy adtoy puso tayo. Adda kanya tayo. Kadagiti aktibidades tayo. Dadtaabay mo. Ngam na nga grup-grupang Espiritu Santo takaabay mo. Amukit kitaanan. Dadtoy akan niya tayo ti Espiritu Santo. Isugarod ti mang tartarabay tayo. God the Father, the Creator, became flesh, God the Son, Jesus Christ, the Holy Spirit, Sanctifier. Mangpaspasanto, kanya tayo. Ne, pa yun, nakamisuot, hello. Nakamisuot kayo, maamin ko lamang. So, mangpaspasanto, kanya tayo. Agtrabaho ka na tayo. In this case tayo man, di dinaudi nga Domingon, Espiritu Santo, yung ulog ti Espiritu Santo, kanya tayo. Anya dagiti gift of the Holy Spirit. Wisdom, understanding, knowledge, fortitude, fear of the Lord, piety, counsel. Dagiti sagot na, idinabunyagang ka, nadagdagan, idinagkonperma ka, maimaldit, kumaking ka, sagot ti Espiritu Santo, kunana, na imaldit kanya tayo, isugarod nga adda kinasirib. Iso nga na agmumuno ka, no awan laki, mauawata mo, tatuggareng ka, ayan na ti Espiritu Santo. Awan laki, nasayaat nga maibagamutin, ayan na ti Espiritu Santo. No, ang ka makaaw-awat, ada tao nga makauawat. Diyak amo no papilit, daldal, kada kulit, kada anyatan, duldog. Espiritu Santo, DJT gifts na kanya tayo. Iso nga, nadapila na sayaat nga pa nagpampanunot mo, nadapila pa nakaawat mo, agin inawat kay pala, ada Espiritu Santo. Anya mo ti fruit of the Holy Spirit, bunga, love. Nya, patience, peace. Lagi mo tibungan na, iso nga, damerpak nga, dapay la rumwar nga ayat idtapusom, kayat na nga sa uwan, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Niawan sang tao, apo nakariing kapay, no adda pay laeng kinaanos kintartarigagayam pay lakapya iti pamilyam iti gimong mo agtrab-trabaho dadta ti Espiritu Santo pamilyam dadtoy ti mo pampanunutin yun sa agga po sa dilangit nga maibaltuog kanya tayo haan dadtoyen naimaldit garudan
Iso nga damer pa nga dapat la tarigagay mo nga agbutan kini Apo Dios umay ka pailaan agdaydayaw ken kuana ta kaya mo tinanayas nga panagbiag na kapya nga panagbiag agtrabaho ti Espiritu Santo king ka. Api nga adda ka pailat ti simbaan kaya mo nga rod nga grasya ni Apo Dios tapno adda kapya adda tal na adda ko mayat agtrabaho ti Espiritu sapay kumata inayaban na kay ti Espiritu Santo tatangal daw. Hello. Madapay naggapo di bagyo. Kung nada ka na siya at man, may kayo makimisa, nagaddayaw, nagpudot ito, aglingat nan nga bigbigat. Naglamiis nga ron ijay. Wun apo, na siya at may kayo makimisa, haan, o may mikitaan, osto nga natay takukong, o may damalagayang makiminatay. Handa mo nga, umay sa... umay da kano kita, osto nga natay, apa nyo diba nagkuwakas ano nga? Di jay damer pak na inawis na kadto ka kaya mo pailaan ti kapya kaya mo ti tal na ti kaunggan. The Holy Spirit is working in us. Nga dapat nag-text ta, nag-message ta tayo, nagayim ko kunana apo mabalin ti agkonfesar, kunakmat into no malpas ti misa. Tarigagayan na paila ti kapya ti kaunggan, hanga trabaho Espiritu Santo dayta. Hanga gargaraw pailaan ti Espiritu Santo kanya tayo. Rinaan nyo, rinaan tayo ang amin. Ti trabaho, ti Espiritu Santo kanya tayo. Kas ano ko ma? Ito'y trabaho, amin nga adda kanyam. No adda humility, amin nga adda kanyam. Takinaba nang mo, bigbigam ko kwa, naggapukin ni Apo Diyos, gift na kanyak na ito'y, thank you Lord. Nadda sirib mo, ala inted na nga, wisdom. Knowledge, panakaam mo. Haam mo nga bigbigan nga gift of the Holy Spirit dayta. Ngam no kunamon ka, naglaingak niya. Syakti ka laingan niya. Syakti ka baanangan niya. Syakti ka laingan tiniskarte niya. Syakti ka sikatan niya. Tinagikwamutan, that is pride. Humility, ti gift, na the fruit of the Holy Spirit, pride, against the fruit of the Holy Spirit. Isungard nga no na para magjirinam na nga to jirinam matay Espiritu Santo kanyang yagasawa apay nga agririda adda pride tinang sitan marigatan di Espiritu Santo nga mangurnos. Gusto niyo kuna na understanding, love, patience, aginanos kayo agtrabaho ti Espiritu Santo. Ay, ang tata. Dakit tinasanton a misa. Kuna ni Apo Padi, ibaon mo ta espiritum tapasanton na kumada gito'y adaton ta agbalin abagi kendara ni Apo mi Sino mga aramid? It's not me, never nga siya. Wan makatulong ta na ordena na ngam dejay Espiritu Santo. Idibinunyagan da kayo, imbuyat ni Apo Padi, na ikat di basol at hawid, na incorporate ka ti simbaan, iso kunana nga dagiti makipagtawid, iti sani, dagiti parabor ti Diyos, na bunyagang kangarod. Iso nga no, nagiwaras ang tigrasya ni Apo Diyos, addan tawid mo, addan lugar mo, iyay langit, taanak na kangaruden ti Diyos officially. Iso nga di grasya, nakaagayosan paraking ka. Iso garod nga kunak, niinang ko kumaidi. 13 kami nga agkakabsat no agiwaras ti plato 13 ta anak na kam nga rodan ngam di basita agka plato kayo kunada kasi kanya mi idita awang garod plato mi da kayo sigud nga adda plato da kami ka agka plato kam kiname manang ko agka plato da ading ko kasi kami idi di pa napadasan ti nagkakaplato ta da kayo met ka social styro wehe kani jay di kunanan di grasya na incorporate idi bunyag. Idi nagkasar, dagiti nagkasar. Nagkinarida, binindisyonan na, by the power of the Holy Spirit, nagbalin a sakramento, napasanto day ta akasar. Isugor timang paspasanto, mawatan nyo, iso timang isursuro kanyam nga agay-ayat. No, adda pa'y latarigagay tapusom nga agayat. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Ngam no ti pampanunutom kinaman naging bubukod against the will of the Holy Spirit.
Ilan man ngagsasao laman. Hello. Napanak di Belyasis di kalman inawis Dr. Diocese of Ordaneta nag-share basit. Nagaddayo nagrigat nakakukuha ngem gaputa no awag ti Espiritu Santo lama panak isut imbagak kadakwana manotawunen nga agkong komunyon ka mano sa ako na komunyon mon manugarong nga hostya ngem no awan man lati panang tukay na nga agayat ka talabagbagim ti pampanunutem ayan na ti serbi ti Espiritu Santo agtrab-trabaho kada tayo aging gatatawan ng awatem bagi ni Kristo amen imbes nga di bagbag ti Espiritu Santo ka agayat ka na pudno agserbi ka kitahaem ti pagimbagan ni kabsat mo tapay la pagimbagam ti pampanunutem awanan bukod mo nga pakaiday-dayawan bukod mo nga pagimbagan hanga pagimbagan ni kabsa mo ayan na ti Espiritu Santo kayso nga data normwar katibigat na bumangong katibigat habang nga kupinam tapungan mo nga aga ay ulis mo nga wag isim-simpam tapungan mo nga agat katay anya ti umuna nga panunutem anya ti ayat ko tatta nga maipaay ko idi kakabsat ko agtrab-trabaho di Espiritu Santo ngano ti pinanunot mo anya ti maalak kini kabsat ko inya ti pakaitan ukak ita nga aldaw anya ti pakaiday-dayawak nagsiglatak naglaingat natanukak Narigat isungarod nga ti Espiritu Santo agtrabaho kada tayo no daduma kakaasimet apaya matay kakaasimet apaya malipliputan kakaasimet apaya no daduma haamet nga di pagayatan ti Espiritu Santo ti masursurot kunana nga roden ke diocese or parish or family bombarded ulit-ulitan tayo by a program or rules and regulations but not anointed by the Holy Spirit tabu baloni ngala ko madji pagtrabahuan nyo at na nasiglat nagagat nga agtrabaho ngem silent laeng mas sikat to pay laeng tay pasipsiphan hello Nagiti umasi asidag masikat to pay laeng. Apaya malipliputan mo't ati Espiritu Santo no kasdian. Makakaasi mo't ati Espiritu Santo nga isugarod nga Spirit of Truth kinapudno dayay. Iso nga tatakakabsat kuna tayo where is the Holy Spirit dadtoy dadta bagbagaan na kang inaldaw paspasanton na ka nyati bagana no adda na nagkamali understanding pan nakaawat no adda parabor na kanyam love no adda nagtinnang sit ngumato adda gulo peace no adda sirib mo iburay mo iso ano habang nga tartarigagayam pay lati umay nga mangpasanto tabiyag mo the Holy Spirit is working in you agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo isogarod nga uray deta pamilyayo ken napintas nga rod nga daw-dawaten tayo apo anon taram ka diti Espiritu Santo deti a pamilyami tamaaddaan kami kadagiti sagot na tapno agbunga the fruit ti ayat kinapudno na uneg a pamati panagserbi isu nga kuna tayo kakabsat ti Espiritu Santo haan ang adayo ti Dios an ang adayo the Father the Son na po Jesus I will be with you kunana in my spirit haan nga adayo kanya tayo adda kanya sugarod nga ko nangari na inyo kita kaabay mo wow nagsanto napunpunod ti Espiritu Santo sugarod nga rinaan tayo ti pagarup tayo mo ti Trinity ka nagaddayo haan adda kanya tayo just feel rinaan tayo laeng awaten tayo laeng iburay mo laeng dadta kanyam ado ti ibagana kanyam agserbi ka ikarkargatam ti agsingsing pot uray no na itublak ka. Nyati baga na kanya tayo agpakumbaba ka. Uri no adda tumangtangsit uri gungundawayan da ka agpakawan ka mamakawan ka. No adda pay lakas di nga tarigagay mo agtrabaho pay laeng. Ngam no deadening of conscience no natay di konsensya mo hanga makatrabaho ti Espiritu Santo. Amin nga ipagurup mo nga aramida mong kuuston. Hamo ma-realize ti dayay basulen. Hamo ma-realize ti madin. Madadaulin. Ang sanctity of marriage, tata, ang agdib-divorce, ikukwada ti diborsyo.
Ado ti apektaran na nga Filipino values tayo no mapalubusan dayta. Dakkel ti apektaran na dagiti Filipino values tayo dayta strong family ties dadaulen na. Respect to the elderly, panagmano awan to ti awan ay maininot nga mawara. Apaya kas nagasawa da nagsina da nagdivorce nagasawa ag reunion da agmano nga iyo ubing detoy agmano akman itoy nangitarayan ken ni tatang ko agmano akman tinanglipot ken ni nanang ko kunam nga rod. Awan ton aga amutay tulaengan nga mapukaw. Kanya tayo nga nakapandas pa laeng dagitoy nga values, Filipino values mayat pa laeng, but our next generation kakaasid antong agsuffer no mapalubusan dayta. Yeso ti kung kunak kararag tayo, tadi ko ma-decision da maiyan nurot ti pagayatan ti Espiritu Santo. Ala kakabsat na namon nyo ti Espiritu Santo. Palubusan nyo nga agtrabaho kada kayo. Di kinaimbang nga kananakam, good counsel dadtakan niyayo, irwariyohan nyo iyem imot, agtrabaho ti Espiritu Santo. Nala na Santo na Trinidad, adakan niya tayo, hantay nga adayo, salsalukuban na tayo, iwanwanwan na tayo.